Dini 20 tarik Ojan Pathalia TPF primary by Teiduljak kaisa boskang sini NRC hearing ni bagai oro Ojan Pathalia Women's Day beri te cela primary milogoi kaisa khorokchani mai borjang chukti nawine seng rang puisa aji lajo orang puisa no NRC hearing ni bagai seng subanai oro joto phaisok bajak madam song sar song joto phajak tebu phaitongo seng tini oro prai 3 kani moto seng tini samkhai tongo seng oro chukti hisabai phayo sini TPF bodol orang no seng boskang hearing boskang Supreme Court NRC hearing ni bagai jugalil lajak sangahina hai boskango mohai keno rabat bagan rok hongnani chuktinar gei seng mohai keno samkhainai sini chelarok tei baisa digi rabat bagan bo hogoi tongo seng bag laikha yang orong ke burirok mai bornani rangmani bagi borono mai borman jaga subukha tei chelarok ke rabat bagan abo bahine seng chuktinar jak aro angkat celarong no re horjak hambai